Фӕрнӕйдзаг уыд зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Сӕумӕрайсомы хорзӕх уӕд. Абон дӕр ӕппӕлын ӕмбӕлы Арсен иу минут дӕр нӕ байрӕджы кодтай. Дигорайӕ кӕд мыййаг Илон Маскы электромобильтӕй иуыл не схӕццӕ дӕ? Бӕргӕ! Тесла киберпанкӕн ис 845 бӕхы тых. Ахъуыды ма кӕн, йӕ иу зарядкӕ та 800 километры фаг. Йӕ аргъ дӕр хорз уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, Арсен. Йӕ аргъ чи зоны ӕмӕ бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, фӕлӕ уӕлдӕфӕн зиан кӕй нӕ хӕссы, уый дӕр стыр хорзӕхыл банымайӕн ис. Ӕвӕдза, адӕймаджы бон цас у, цы нӕ диссӕгтӕ ӕрхъуыды кодта, цӕмӕй йӕ цард фенцондӕр уа, уымӕн. Уыдонмӕ ахӕссӕн ис электрон тых, алыхуызон технологитӕ, компьютер, телефон. Ныр сӕ пайда кӕнӕм, фӕлӕ нӕ хъуыдыйы дӕр нӕ вӕййы, чи сӕ ӕрымысыд, уый. Ӕцӕгӕйдӕр, зӕгъӕм, фыццаг розеткӕ чи рхъуыды кодта, уый зоныс, Арсен? Харви Хабел 1904 азы. 1927 азы та Венивар Буш сарӕзта абоны компьютеры халдих. Уӕдӕ ма абон та у дзыппыдаргӕ телефоны фӕзынды бон. 1973 азы ӕртыккӕгӕм апрелы йӕ саразӕг Мартин Купер фыццагхатт бадзырдта базонма кӕмӕ, йӕ конкурентмӕ, цӕмӕй йын ӕхсызгон хабар фехъусын кӕна. Уый дын гъе ӕцӕг техникон фӕрӕзтӕ тынг тыхджын сты. Уыдӕттӕ хорз сты, Арсен, фӕлӕ дӕ уӕддӕр цы сразӕнгард кодта ацы сӕумӕрайсом куыстмӕ афтӕ тагъд, стӕй ахӕм хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕлын, зӕгъ-ма. Цы нӕ, фӕлӕ чи куы зӕгъай, уӕд Алисӕ. Чи, чи, Арсен? Нӕхи Алисӕ. Ӕнӕхъӕн фӕндагмӕ хъӕлдзӕг дардта. Дӕхицӕн ног ӕмбал ссардтай, Арсен. Раст зӕгъыс, Альбинӕ. Бирӕтӕн ӕмбалы ад кӕны, фӕлӕ ма арӕх ӕххуыс дӕр вӕййы. Цыфӕндыйӕ куы афӕрсай, уайтагъд дын дзуапп ссары. Нӕ дуг уымӕй хорз у, техникон фӕрӕзтӕй ӕххӕст. Фӕлӕ цыма уыцы хъуыддаг алкӕмӕн дӕр пайда у. Уый та нӕ абоны эфиры сбӕлвырд кӕнӕм. Ӕцӕг нӕ абоны электронон бӕстӕ цард бирӕ фӕрогдӕр кодта, алыхуызӕн ивддзинӕдтӕ хӕссы ӕрвылбон дӕр. Цавӕртӕ, стӕй ныртӕккӕ цавӕр ног мадзалтӕ фӕзынд, ууыл аныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазӕг программист Тыджыты Артуримӕ. Артур, дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Артур. Райсом хорз. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ ацы сӕумӕрайсом, уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, ӕнӕхъӕн дуне дӕр электронон бӕстӕ кӕй бацахста, уымӕ ды цавӕр цӕстӕй кӕсыс? Ӕнхъӕлдӕн ма ӕртӕккӕ электронон мадзалтӕ ӕмӕ алыхуызон гаджеттӕ нӕ цардмӕ афтӕ нӕ цардимӕ ахӕм ӕнгом баст систы, ӕмӕ сӕм ӕвзӕр цӕстӕй ничи кӕсы. Ныхмӕ чи дзуры, мӕнӕ вӕййы арӕх афтӕ ӕмӕ мӕнӕ кӕмдӕр социалон сетьты ӕмӕ ӕндӕр рӕтты фӕфыссынц сӕ ныхмӕ, фӕлӕ фысгӕ дӕр цӕмӕй фӕкӕнынц. Кӕй ныхмӕ дзурынц уыдон? Артур, дӕ зӕрдӕмӕ дзы фылдӕр цы цӕуы, стӕй дзы фылдӕр аргъ цӕмӕн кӕныс? Мӕ зӕрдӕмӕ дзы зӕгъӕнимӕ алцыдӕр цӕуы. Мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуиккой, ӕвӕццӕгӕн мӕ цард дӕр семӕ не сбастаин. Зӕгъӕм, мӕнӕ дӕ бон, кӕд дӕ фӕнды, уӕд ды дӕ хионимӕ аныхас кӕнын кӕй у, уый дӕр цӕй аргъ у. Нӕ, раздӕр-иу куыд уыдис, кӕрӕдзимӕ писмотӕ фыстой, ӕмӕ-иу кӕддӕр ныххӕццӕ и, кӕддӕр-иу дзуапп схӕццӕ и, кӕддӕр цыдӕр базыдтаис, нӕ, ныр та дӕ кӕд дӕ бафӕндыди, гъеуӕд аныхас кодтай, дӕхионимӕ федтай йӕ, цы дӕ хъӕуы, цы дӕ базонын фӕнды, уый дӕ бон у, мӕнӕ дӕ зӕрдыл цыдӕр ӕрлӕуди, зӕгъгӕ, мӕнӕ ай куы базонин, уый та куыд у, мӕ раздӕр куыд уыди, кӕдӕмдӕр дӕ ацӕуын хъӕуы, кӕйдӕр бафӕрсын хъӕуы, кӕнӕ библиотекӕйы исты ссарын хъӕуы. Ныр та дӕ телефон дӕ дзыппӕй систай, ӕркастӕ ӕмӕ та йӕ базыдтай. Ахуыр кӕнын дӕ фӕнды, зӕгъӕм, уӕддӕр дӕ фӕрсын бирӕ никӕй хъӕуы, ӕркастӕ та дӕ телефонмӕ, кӕнӕ уӕд ӕндӕр истӕмӕ ӕмӕ та бацыдтӕ ӕмӕ сахуыр кодтай ӕмӕ федтай, цы дӕ фӕнды, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг пайда сты. Ома дӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ дзыппыдаргӕ телефон ӕппӕты хъӕугӕдӕр дзаума у, нӕ? Ӕппӕты стылдӕр аргъ уымӕн кӕныс? Нӕ, ӕппӕты стылдӕр аргъ нӕ кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ хатгай мӕ афтӕ фӕфӕнды, цӕмӕй мӕ телефон нӕхимӕ ферох уа. Ӕмӕ мын афтӕмӕй ӕнцондӕр цӕрӕн вӕййы. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр дзы йӕхи бынат и. Ома, ӕнӕ цӕмӕй нал базонис цӕрын, зӕгъӕм, абон? Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ адӕймаг афтӕ конд у, ӕмӕ ӕнӕ цӕмӕй фӕндӕр базондзӕни цӕрын. Фӕлӕ нӕ цард, нӕ цардмӕ афтӕ бацыдысты, ӕмӕ. Телефон кӕмӕ нӕй, уый дӕр цардӕй рахауы, телевизор кӕмӕ нӕй, уый дӕр рахауы, интернет кӕмӕ нӕй, уый бынтондӕр ницы зоны, йӕ алыварс цы цӕуы, уымӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хатгай къаддӕр зонын хуыздӕр вӕййы, лӕг къаддӕр фӕтыхсы, фӕлӕ зӕгъ, афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ мӕнӕ ӕнӕ цӕмӕйдӕр нал базонин цӕрын. Ӕнӕ цыфӕндыр айс мын мӕ телефон дӕр, айс мын мӕ интернет дӕр базондзынӕн, фӕлӕ къаддӕр зондзынӕн иннӕтӕй. Уӕдӕ зыбыты дзӕгъӕлы та дӕумӕ гӕсгӕ цы рхъуыды кодтой, куыд дӕм кӕсы уыцы техникӕйӕ? Ницӕмӕй у мӕ бон зӕгъын, мӕнӕ ай зӕгъгӕ, дзӕгъӕлы рхъуыды кодтой. Цыдӕриддӕр хъуыдыгонд цӕуы, уый, уый адӕмӕн кӕнынц. Адӕмы пайдайӕн. Адӕмы удӕнцойдзинадӕн. Прогресс ӕрлӕууӕн ын нӕй. Куыд нӕ цыфӕнды куы дзурӕм йӕ ныхмӕ, уӕддӕр ын бауромӕн нӕй ӕмӕ размӕ цӕудзыстӕм. Артур, мӕ мӕхицӕн куыд вӕййой дын радзурон, сӕумӕ куы райхъал вӕййын, уӕд фыццагдӕр телефон райсын ӕмӕ йӕм ӕркӕсын. Дӕуӕн та дӕ райсом куыд райдайой ма нын зӕгъ, ӕмӕ уый раст у ӕви нӕу? Мӕнӕн дӕр дӕу хуызӕн райдайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ райсом куы райхъал вӕййын, ӕркӕсын. Ӕрцӕг нӕ зонын, ды цӕмӕ фӕкӕсыс, фӕлӕ ӕз фыццаг хабӕрттӕм фӕкӕсын. Цалынмӕ фынӕй кодтон, уӕдмӕ цы рцыди, уый зӕн фенон. Гыццыл раздӕр Артур ды загътай, ӕппӕты стылдӕр аргъ цӕмӕн кӕныс уыцы техникон фӕрӕзты тыххӕй. Ныр та бакӕсӕм ӕрфарстмӕ. Ирыстойнӕгты афарстам, ӕнӕ цӕмӕй нӕ базониккой цӕрын ӕмӕ ӕппӕты стылдӕр аргъ цӕмӕн кӕнынц. Абоны бон сылгоймӕгтӕн бирӕ ног техникӕйы сӕ бон архайын кӕмӕй у хӕдзары, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ стиральный тынг ӕххуыс у. Мӕнӕ гыццыл сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, ахӕм ныййарджытӕн тынг ӕнцон у. Робот-пылесос никуы уыди нырма мӕнмӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны. Мы зӕгъӕм, популярка телефонты нал ис, уӕд нӕ цард куыд аивид? Адӕм фӕстӕмӕ чи цы куыстыл архайд уыди раздӕр ма кӕмӕн цы ӕнтыстдзинӕдтӕй, уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, кусдзысты. Ныртӕккӕ нӕ фӕсивӕд равдыстой, мӕнӕ кӕмӕн цы йӕ бон у къухӕй архайын, уыдон тынг разындысты алкӕмӕн дӕр. Техникӕ алыхуызӕн техникӕтӕ ӕртӕккӕ. Мӕнӕ робот-пылесос чи у, уый скусын кодтай, дӕхӕдӕг кухнимӕ ацыдтӕ, дӕ хӕринаджы куыст кӕныс, стиральный скусын кодтай, уый дын дӕ дзаумӕттӕ хед кӕны. В общем, уымӕй бирӕ пайда дзы уыцы техникӕйы. Да, раздӕр нӕ уыдис, зын уыдис. Сейчас ӕртӕнын ӕнцондӕр ну. Ме зӕгъӕм, цы подарка телефонты нал ис, уыдон цард куыд аивид, хорз мӕ Адӕм уыд кӕрӕдзиуыл нывуддӕр уаиккой, кӕрӕдзи хуыздӕр зониккой, арӕхдӕр кӕрӕдзи уыниккой. Ӕртӕккӕ та телефонӕй бадзур мӕ дӕ хабӕрттӕ базыдтай мӕ дзы. Ӕнӕ телефонӕй. Мы зӕгъӕм, цы подарка телефонты нал ис, уыдон цард куыд аивид. Тынг дзӕбӕх, мӕнмӕ гӕсгӕ. Хуыздӕр ма у. Ныртӕккӕйы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр техникӕ зынаргъ у. Алцыдӕр хъӕуы, стиральный дӕр хъӕуы, машинӕ дӕр хъӕуы, алы техникӕйы дӕр зын цӕрӕн у. Нырма мӕнӕ хохтӕтты чи цӕры, уыдон ма сахуыр сты нӕ техникӕйы, фӕлӕ уже горӕттӕтты чи цӕры, уыдон уже техникӕйыл ахуыр сты. Вот мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ныртӕккӕйы молодежь вот уыдонӕн зын уаид. Мӕнӕ нӕ телефонӕй чи схъомыл и, ахӕмтӕн ма уӕд уаид ахуыр, ахуыр сты нӕ телефонтимӕ. Уыдон ма хорз ахӕссиккой цы рӕстӕг, фӕлӕ мӕнӕ ныртӕккӕйы молодежь, мӕнӕ чи хъомыл кӕны, уыдон мӕмӕ гӕсгӕ нӕ бафӕразиккой. Телефон, робот-пылесос, конечно же, фыццагдӕр хуыз на стиральный, на телефонӕй, телевизор, тынг ӕххуыс у уый дӕр, конечно. Стӕй ма дын цалдӕр сывӕллон дӕр куы уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгдӕр у. Раздӕр чиныгӕй цардыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕхдӕр уаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телефонтӕй, стӕй нӕ стиральный машинӕтӕй разный техникӕ фӕхъӕуы ӕмӕ фылдӕр нӕ телефонтӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ телефон. Уый ӕнӕ телефонӕй сырӕзын адӕм. Ӕппындӕр ӕвзӕр нӕ, фӕлӕ нормально. Ну, афтӕ. Нӕ телефонӕй дӕр ӕвзӕр у, фӕлӕ нӕ телефонӕй ницы кӕндзыстӕм. Альбина дӕ базыдтам нӕ Ирыстоны цӕрджыты хъуыдыты дӕр. Артур, ӕмӕ дӕ цард цӕмӕ сбастай электроникӕимӕ, уый ма нын зӕгъ. Скъола каст куы фӕдӕн, уӕд хъуыды кӕнын райдыдтон, зӕн дарддӕр цымӕ куыд уа. Лӕгӕй уӕддӕр бӕлвырд нӕ фӕзоны дарддӕр цӕуыл архайа, цы куса, кӕм ахуыр кӕна. Ӕмӕ мын уыдис, мӕхинымӕр афтӕ хъуыды кодтон, зӕн кӕннӕуӕд дохтыр уыдзынӕн, кӕннӕуӕд ахуыргӕнӕг. Дохтыримӕ мын нӕ рауади, цыдӕр зындзинӕдтӕ дзы уыди ӕмӕ Фӕлӕ дарддӕр та хъуыды кодтон, зӕгъ, та афӕлварӕм мӕхи ахуыргӕнӕджы куысты. Мӕ уӕд цавӕр ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ, мӕ цӕмӕдӕр мӕм гыццылӕй нырмӕ сывӕллон ма кодтон, ӕдӕ нырмӕ афтӕ электроникӕ, техникӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Уарзтон исты райхалын, исты сӕмбырд кӕнын, кӕй райхӕлдтай, уымӕй мӕ иу дзы цыдӕртӕ рауадис. Ӕмӕ зӕгъын, айау дӕ, йӕ мӕхи бафӕлварон. Мӕ иудӕй бацыдтӕн информатикӕйы ахуыргӕнӕгмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ кусын. Раргом нын ӕй кӕн, кӕд ма мыййаг уыцы хабар дӕр фехъуыстай ӕмӕ афтӕ дзырдтой фидӕны, зӕгъынц, программисттӕй фылдӕр мызд ничи исдзӕнис. Фехъуыстон уыцы хабар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, программисты куыст абон тынг Ахсджиаг актуалон у. Тынг хъӕуы алы ран дӕр, алы куысты бынаты дӕр, кӕмфӕнды дӕр уӕд, уа рынчындон, уа цыфӕнды ран дӕр хъӕуы уыцы куыст. Ӕмӕ сын куыст кӕддӕриддӕр уыдзӕни бирӕ, ӕмӕ хорз программисттӕ та ис ӕртӕккӕ тынг гыццыл. О, сӕ мызд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕни, фӕлӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг афтӕ сси, ӕмӕ мӕнӕ искусственный интеллект кӕй хонынц. Сымах ме мхъӕлдӕн ма афтӕ хуыдтой ӕрхъуыдыгонд зонд, нӕ? Уый бартӕ йӕхимӕ исы, нӕ? Уый сындӕггай о, бартӕ йӕхимӕ ис. Программисттӕн сабыргай сӕ зӕвӕттыл лӕууы. Ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ адӕймаджы уый нырма тахт нӕ раивдзӕни, ома йӕ куыст ын нӕ райсдзӕни. Кӕддӕр кӕдфӕндӕр хъӕудзӕни адӕм искусственный интеллект чи рхъуыды кӕна ӕмӕ йӕ хуыздӕр чи кӕна, ахӕмтӕ дӕр хъӕудзӕни. Ӕмӕ уыдон та уыдзысты ахӕм кусджытӕ ӕмӕ бынтон бирӕ мызд кӕмӕн фидой. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ уыдзӕн хабар. Уӕдӕ дӕм куыд кӕсы, Артур, скъолайы та программирование ахсджиаг хъуыддаг у? Ахсджиаг хъуыддаг у, раст зӕгъыс, ома демӕ разы дӕн. Афтид программисттӕ кӕд нӕ рауайа, уӕддӕр хъуыды кӕнынмӕ пайда у. Мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕн ӕз дӕр афтӕ фӕдзурын, ома зӕгъын, скъоламӕ ӕрбацӕут ахуыр кӕнынмӕ, ӕмӕ уыйбӕрц предметтӕ ахуыр кӕнут, ӕмӕ уӕ райсом ды географ уыдзынӕ, ды та там физикӕйы ахуыргӕнӕг уыдзынӕ. Нӕ, афтӕ нӕу цард. Мӕнӕ кӕй фӕзӕгъынц, сывӕллӕттӕ арӕх, ома ирдӕм мӕхӕ синустӕ ӕмӕ косинустӕ кӕм бахъӕудзысты, нӕ царды мидӕг. Хӕдзар аразын ӕмӕ мӕхӕм синус цӕмӕ хъӕуы. Ӕмӕ сын ӕз афтӕ фӕзӕгъын, ӕппындӕр дӕ куы никӕм бахъӕуа, уӕддӕр сӕ уый тыххӕй ахуыр кӕныс, цӕмӕй сӕр дӕр куса хуыздӕр ӕмӕ ӕндӕр цыдӕр куыстмӕ куы бацӕуай, уӕддӕр дӕ сӕр хуыздӕр кусдзӕни ӕмӕ дын дзы фылдӕр бантысдзӕни. Артур, нӕ абоны дуг афтӕ арӕзт у, ӕмӕ алы фӕзилӕны дӕр ис хинӕйдзаг адӕм, хъыгагӕн. Арӕх сайд ӕрцӕуынц хуымӕтӕг, уӕлдайдӕр та хистӕр кары адӕм. Зӕгъ-ма, куыд ис абон нӕхи бахъахъхъӕнӕн? Абон цӕстфӕлдахджытӕ уыйбӕрц систы ӕмӕ уыйбӕрц дӕр ӕрхъуыды кодтой, адӕм куыд асайой ӕмӕ сӕхи бахъахъхъӕнын тынг зын у. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ма исты куы фехъусат, исчи дӕм куы рбадзура, исчи дӕ исчи куы, исты куы дома, уӕд уайтагъд фӕгӕпп лас, ма цу мӕ скӕн, цыдӕр багурынц, уый афтӕ нӕ хъӕуы. Фыццаджыдӕр, цыфӕнды куы фехъусай, цыфӕнды хъуыддаг дӕр, уӕд ӕй фыццаг хъуамӕ уал базонай, бӕлвырд у ӕви нӕу. Мӕнӕ журналисттӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ фӕкусынц, нӕ? Цыдӕр эфирмӕ рауадзыны разӕй хъуамӕ базонай, цӕг у уыцы хабар ӕви нӕ, дӕхӕдӕг. Ӕмӕ исты куы фехъусай, тагъд кӕн дзы ницӕмӕн хъӕуы, фыццаг уал базон, бафӕрс, дӕ алыварс чи, уыдоны искӕмӕ бадзур, ӕмӕ уал ӕй базон. Ӕмӕ дын кӕд зӕгъой, хо, раст у, афтӕ кӕнын хъӕуы, уӕд-иу афтӕ бакӕн. Кӕд нӕ, уӕд та мацы. Арӕх фехъусӕм, Телефонмӕ нӕм куы рбадзурой, уӕд ныхас кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлтау ӕй уайтагъд авӕр. Уый та? Уый та уыдис иу афон афтӕ дзырдтой, ома исты сын куы дзурай, уӕд дын дӕ хъӕлӕс уый фӕстӕ ӕндӕр искӕм спайда дын дзы кӕндзысты, ома ды дӕ афтӕмӕй. Фӕлӕ ӕртӕккӕ электронон мадзалтӕ уыйбӕрц ис, ӕмӕ ӕппындӕр сӕм куы ницы сдзурай, уӕддӕр дын дӕ хъӕлӕс искӕм ссардзысты. Ӕмӕ йӕ афтӕ скӕндзысты, цыма мӕнӕ дӕхӕдӕг дзурыс, мӕнӕ дӕхиуӕттӕм дӕр бадзурдзысты. Ныхас кӕнӕн и, зӕгъӕм, мӕнмӕ куы ӕрбадзурынц, уӕд ӕз тынг уарзын семӕ ныхас кӕнын. Арӕх мӕм ӕрбадзурынц, мӕнӕ дӕм банкӕй дзурӕм, мӕнӕ дӕм следственный комитетӕй дзурӕм. Ӕрбадзурынц мӕ семӕ дзӕбӕх фӕныхас кӕнӕм. Артур ӕмӕ Гердӕ цӕмӕй ма асайой, уый тыххӕй та сын хъуамӕ ды цавӕр ныхӕстӕ зӕгъай, уый ма нын бӕлвырддӕр зӕгъ. Цӕмӕй дӕ ма асайой, уый тыххӕй сын дӕхи тыххӕй мацы дзур. Цыфӕнды дӕ куы фӕрсой, уӕддӕр. Вӕййынц мӕ дӕ бафӕрсдзысты, мӕнӕ дын уыцы адӕймаг та цы бавӕййы, зӕгъгӕ, ӕмӕ дӕм ӕхца та дӕм цас и, ӕмӕ кӕм дӕ, стӕй дӕ сӕ бон уымӕ дзурой, ома сымахмӕ ныхмӕ нӕ дзурӕм, фӕлӕ ома мӕнӕ дзы ды дӕр цыдӕр архайӕг уыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддаджы ӕмӕ дӕ исты фӕрсдзысты. Дӕхи тыххӕй сын мацы дзур, дӕхиуӕтты тыххӕй сын мацы дзур, истытӕ дӕм куы рвитой, куы фыссой, уӕд дын дзы цы фысти, уыдӕттӕ дӕр ма кӕс, мацы сын дзур дӕхи тыххӕй, ӕндӕр цыфӕнды дӕр семӕ ныхас кӕн, мӕнӕ ӕз куыд фӕкӕнын, афтӕ. Сӕумон рӕсугъд хабӕрттӕ сын кӕн. О, дӕ зӕрдӕ-иу дзӕбӕх бахъӕлдзӕг кӕн. Мемӕ фылдӕр куы фӕдзурынц, уӕд мын ӕхсызгон вӕййы. Куы мӕ февдӕлы, уӕд семӕ аныхӕстӕ кӕнын. Бузныг, стыр бузныг, Артур, дӕ рӕсугъд арфӕтӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ӕппӕт фыццагдӕр ӕнӕниз уой, цӕмӕй хъӕлдзӕг цард кӕной, цӕмӕй сӕхиуӕттӕ чи кӕй уарзынц ӕмӕ сӕ чи уарзы, уыдон дӕр дзӕбӕх уой, ӕппӕты фыццагдӕр уой. Стӕй уый фӕстӕ та иннӕ хъуыддӕгтӕ дӕр. Бузныг дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Дӕ бон дӕхи фӕндиаг уӕд, Артур. Мах та зынаргъ ӕмбӕлттӕ фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Рекламӕйы рӕстӕг цыбыр уыд, Арсенӕй та ма цы диссаг у? Дӕ телефоны фирмӕ цӕмӕ ӕрбахастай? Альбина, мӕнӕн мӕ бон ӕнӕ телефон ӕппындӕр нӕу. Уӕдӕ ӕз та раздӕрау ӕнӕ телефон цӕрин, Арсен. Уый та куыд, Альбина? Мӕн къам сисын хъӕуы, социалон хызӕгтӕ равӕрын хъӕуы, адӕмимӕ аныхас кӕнын хъӕуы. Кӕс-ма, Арсен, куыд ӕцӕг блогер афтӕ архайыс, нӕ? Нӕ, блогеры куыстӕн бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Цал сахаты схардз кӕны блогер бон йӕ ӕрмӕджытӕ спълан кӕныныл, цавӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ фембӕлы ӕмӕ йӕ фӕллойӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕйӕ цы ис, уый та радзурдзӕн нӕ уазӕг блогер Битарты Алла. Алла, дӕ сӕумӕ хорз. Дӕ райсом хорз, Алла. Адӕм, салам! Райсомтӕ хорз мӕ хорз райсомтӕ цӕ талхатта. Бахатыр кӕнут мӕ зынаргъ адӕм, фӕлӕ ӕз блогер нӕ дӕн. Уӕдӕ дӕхи куыд хоныс? Бирӕ адӕмӕн хъыг вӕййы, блогер сӕ куы схонай, уӕд иннӕтӕн та ӕхсызгон. Ӕз дӕн Битарты Алла. Ӕз мӕхи блогерыл нӕ нымайын, фӕлӕ мӕ кӕд сымахыл ма уыд, уӕд мын уый дӕр хъыг нӕу. Алла, афтӕ йӕ зонӕм, адӕмы рӕсугъд кӕй кӕныс, уый. Фӕлӕ дӕ фылдӕр уынӕм, куыд блогер, афтӕ. Раздӕр рӕсугъд кодтон мӕ къухтӕй, ерын та мӕ фӕнды, мӕ сӕ мӕ удӕй, мӕ зӕрдӕйӕ рӕсугъд кӕнон, цӕмӕй рӕсугъд кӕной мидӕгӕй. Уый тыххӕй мӕ уый тынг-тынг важный у. Уой туххӕй архайыс телефонӕй адӕмимӕ дыни бастдзинад. Чи кусы телефонӕй, уыцы адӕм куыд хуыйнынц, блогертӕ нӕ хуыйнынц, дӕумӕ хъыг цӕмӕ фӕкасти? Бынтондӕр мӕм хъыг нӕ фӕкасти, куыд уӕ фӕнды, афтӕ бахонут. Ӕз мӕхи нӕ нымайын блогерыл, ӕуый тыххӕй мӕ уымӕ нӕ тырныдтон, мӕ уон блогер. Афтӕ рауадис мӕ адӕмимӕ дзырдтон, мӕ мӕ адӕм схуыдтой блогер. Алы ӕмӕ фылдӕр рӕстӕг та кӕм ӕрвитыс? Социалон хызӕгты вӕййыс ӕви ӕнӕуыдонӕй? Фылдӕр рӕстӕг цагдӕр ӕрвитын телефоныл, уый тыххӕй мӕ блогерствойы тыххӕй нӕ, фӕлӕ мӕ хъуыддӕгтӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцыдис, мӕ хъуыддӕгтӕ дӕр раст кӕнынц через телефон, ну, компьютер, компьютер бӕстӕ архайын телефонӕй, уый тыххӕй мӕ мын ис тынг-тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ. Мӕ сӕ архайын социалон сетьтӕ та вӕййын байдайын, честно, тынг цъус нӕдӕр ӕй, нӕдӕр ӕм ӕркӕсын. Цыдӕр зӕгъинаг мӕ вӕййын байдауй, рацӕстӕ мӕм цыдӕр зӕгъинаг уыди, загътон ӕй мӕ удӕй, афтӕ уарзондзинад ӕмӕ баппӕрстон. Нӕдӕр ӕй обрабатывать кӕн, нӕдӕр мын ис, чи мӕ снимать кӕны, блогертӕн вӕййын байдауы иуылдӕр сӕ фӕстӕ радзу-бадзу кӕнынц, мӕнӕн ахӕм чидӕртӕ нӕй. Мӕхӕдӕг снимать кӕнын мӕ баппарын байдауын. Цыбыр гыццыл рӕстӕг хардз кӕны социалон сетыл, уый тыххӕй мӕ мӕм кӕсы, рӕстӕг мӕм кӕсы, алкӕмӕй зынаргъдӕр цы ис адӕймагӕн, уый. Мӕ мӕм ӕвгъау фӕкӕсы мӕ бахардз кӕнон. Еуӕдӕ ӕнӕ телефонӕй та цас бафӕразис? Ӕнӕ телефонӕй та бафӕразин. Хъуыддаг уый мидӕг ис, мӕ йӕ зонут, мӕ мын ис мӕ бизнес ӕмӕ ӕдзухдӕр хъуамӕ уон контакты мидӕг мӕ бизнесы. К сожалению, вот нӕ мын уайы мӕ бирӕ рӕстӕгон нӕ телефон. Зӕгъӕм, мӕнӕ уыцы социалон хызӕг дӕ адӕмимӕ кӕм фӕныхӕстӕ кӕныс, нӕ, де рфысджытимӕ, уырдӕм цӕмӕй ма бацӕуай, дӕ бон цас у бафӕразын? Ну, спокойно, ӕнӕхъӕн бон у мӕ бон бафӕразын. Психологтӕ афтӕ зӕгъынц, хъӕуы улӕфӕн бонтӕ саразын. Ды афтӕ скӕныс? Ома баулӕфын... Нема мӕм не рцыди уыцы желание мӕ баулӕфон, нӕ цы сфӕлмӕцыдтӕн. Ӕз не сфӕлмӕцыдтӕн общение мӕ подписчиктимӕ. Абсолютно дӕр. Уый тыххӕй куы рцӕуа уыцы рӕстӕг, уӕд ахицӕн кӕндзынӕ, баулӕфдзынӕ. Алло, дӕ ма нын дӕ райсомы тыххӕй дӕр радзур, куыд райдай дӕ райсом, уый. Райсом райхъал вӕййӕм байдауын будильникмӕ. Цас рӕстӕгыл? Телефон сисын мӕ дзывӕй тынг бирӕ сообщенийтӕ 7:00. Цалынмӕ сообщенийтӕ отвечать кӕн, уӕдмӕ саразын байдауын фӕндзай пресс. Ӕцӕг? О, цӕг уый ӕрвылбон, ӕрвылбон. Сестын сывӕллӕттӕ завтрак скъоламӕ сӕрвитын, стӕй мын и комплекс упражнений, кӕцыйыл хардз кӕнын 20 минут, не меньше. Гыццыл раздӕр куыд загътай, афтӕмӕй дӕ фӕнды адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнын, нӕ? Дӕ адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнын мидӕгӕй, уый тыххӕй мӕ В общем, можно мӕ зӕгъун, цы мӕ фӕнды зӕгъын, уый. Мӕнӕ куы фӕдзурынц, адӕм ӕвзӕр ставтӕ, нӕй ӕвзӕр адӕм, нӕй алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ, мах райгуырдыстӕм, ма зӕгъ мӕ, алкӕй мидӕг дӕр уыцы уарзондзинад мах ӕрхастам, уый тыххӕй мӕнӕ Хуыцау сарызта йӕхи хуызыл. Мӕ фӕнды мӕ алчидӕр бамбара мӕ райхала, райхала йӕ, райхъалӕй кӕна. Мӕ уыцы уарзондзинад дӕ мидӕг гом куы уа, уӕд нал уындзынӕ ӕвзӕр адӕм, уый тыххӕй мӕ дӕм чифӕнды ма рбацӕудзӕры. Мӕнӕ уыцы уарзондзинад дӕ йедзаг кӕндзынӕ, мӕ уый дӕр уже уыдзӕн уарзондзинады мидӕг. Дӕуӕн куыд дӕ куыст афтӕ нӕу, фӕлӕ фылдӕр дӕхи ирхӕфсӕн хабар нӕ, уыцы блог? Мӕхи ирхӕфсӕн нӕ, Адӕмы ирхӕфсӕн. Адӕмы ирхӕфсӕн хабар. Уый хуыздӕр палхатичкӕ. Алла Германы интернеты уӕнгтӕм куы акӕсай, уӕд фылдӕр блогертӕ сӕ статистикӕмӕ тынг кӕсынц. Ды цы зӕгъдзынӕ уый тыххӕй? Ды дӕхӕдӕг кӕсыс уыцы статистикӕмӕ? Мӕнӕ просмотртӕ кӕй хонынц, уый. Раздӕр кастӕн, ну, раздӕр, ерын фӕстаг аз бынтондӕр мӕ уый мӕ бынтдӕр мӕ нал интересовал кӕнис. Уӕдӕ раздӕр та цӕмӕй фылдӕр ӕркастытӕ уа, цӕмӕй популярондӕр уай. Дискасти афтӕ бирӕ просмотртӕ цӕмӕй мӕ кастӕн, цы дзурын ахӕмӕй, ахӕм диссагӕй цы дзурын. Ӕмӕ цы дзырдтай, цы цӕуы адӕмы зӕрдӕмӕ, цӕмӕ кӕсынц, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц? Фылдӕр цы уарзынц кӕсын? Фылдӕр уарзынц куы сӕ ирхӕфсын, уӕд циндзинад, куы сӕ худын кӕнын, уыдонӕн фылдӕр просмотртӕй. Мӕ цымӕ нӕ куы бамбарын кӕнын байдам, что адӕм уыцы уарзондзинад уӕхи мидӕг и, мӕ сисут, мӕ рахалут, уыдонӕн цъусдӕр просмотртӕй, фӕлӕ ис, мӕ уый тыххӕй дӕр тынг цин кӕнын, что ис адӕм откликаться кӕнынц мӕ ныхӕстӕм, хъусынц мӕ. Ну, алчи нӕу цӕттӕ ӕмбарынӕй, фӕлӕ ӕз дӕн уверенный, что иуылдӕр сындӕггай ӕрцӕудзыстӕм уыцы рухсдзинадмӕ, мӕ уарзондзинадмӕ. Уый тыххӕй мӕ уарзондзинад у иунӕг хӕцӕнгарз, кӕцы фӕтых уыдзӕн тардзинадыл, ӕндӕр ын нӕй хӕцӕнгарз. Хъӕлдзӕгдзинад хъӕуы адӕмы нӕ? Хъӕлдзӕгдзинад. Зӕгъӕм, ӕвзӕр зӕрдӕйы ахастӕм куы вӕййы ӕнкъард, куы вӕййыс, афтӕмӕй рацӕуыс социалон хызӕгтӕм? Никуы вӕййын ӕнкъард, Хуыцауӕн бузныг. У ӕнкъарддзинад мӕм никуал и. Ӕз уже куы базыдтон цыдӕртӕ, куыд что цӕрӕм, не просто афтӕ цы уынӕм, фӕлӕ ма ӕндӕр цыдӕртӕ дӕр исы, уӕд уже ӕнкъарддзинад никуал вӕййын байдауы мӕ зӕрдӕйы бынтондӕр. Мӕ ма дӕ рецепт дӕр зӕгъ Дӕ хъӕлдзӕгдзинады рецепт? Мӕ хъӕлдзӕгдзинады рецепт у уарзондзинад. Уыцы уарзондзинад куы сисат уӕ хуылфӕй, мӕ уӕхи куы бауарзат. Адӕм дзурынц, куыд ӕнхъӕлынц, мӕнӕ полюби себя и хуй дӕр афтӕ дзурынц психологтӕ. Мӕ купи красивое платье, массаж та нӕй, уый нӕу, уый нӕу. Дӕхи зоз кӕд бауарздзынӕ, мӕнӕ дӕ тардзинӕдтӕ куы сисай, дӕ минустӕ алкӕмӕ дӕр нӕ ис, ницы сӕ фӕкӕндзынӕ, просто сӕ хъуамӕ фенай, ай, мӕнӕ ды дӕ, ревность, злость, агрессия. Мӕ сӕ уже куы уынай, нӕ, уӕд дыл нал тых кӕндзысты. Уыдон дӕр барц, уыдон дӕр дӕ Цы хуызӕн дӕ, ахӕмӕй хъуамӕ уарзай дӕхи, нӕ? Хо, фӕлӕ Йӕхи взӕр ничи хоны. Иу адӕймаг дӕр нӕ зӕгъдзӕн, ӕз дӕн ӕвзӕр. Фӕлӕ уыцы ӕвзӕрдзинӕдтӕ ис алкӕмӕ дӕр, ӕмӕ 50% стӕм хорз 50 ӕвзӕр. Мӕнӕ уыцы ӕвзӕртӕ фен, мӕ сӕ бауарз, мӕ сгыццыл уыдзысты, мӕ уыцы хорз чи у, уый та сыстыр уыдзӕни, уый у уарзондзинад. Мӕ уже афтӕ куы уарзай дӕхи, уӕд уже алкӕй дӕр уарздзынӕ. Мӕ уӕд дӕ зӕрдӕ рухс кӕндзӕн алцӕмӕй дӕр, дӕ хъуыддӕгтӕ хӕлдзысты тынг стыр бавӕйдӕдзинад. Алла, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй адӕм дыууӕ дих кӕнынц йӕ социалон сетьты. Куыд хорз, афтӕ ӕвзӕртӕ дӕр ис. Мӕнӕ хейтертӕ куыд кӕй фӕхонынц, Хейтер. уыдонӕн та Ӕз дын ноджы зӕгъдзынӕн, мӕнӕн ӕвзӕр адӕм нӕй. Уыцы ӕвзӕртӕ чи фыссы, уыдон афтӕ сгыццыл сты. Мӕ уарзондзинад цас фылдӕр кӕны, уыдон та гыццылӕй-гыццылдӕр кӕнынц. Мӕ сын арвитын ӕмбарын ӕз у. Ацы адӕймаг у мӕгуыр куыд, тӕригъӕд нӕ фаг кӕны уыцы уарзондзинад. Мӕ озлобленный у, мӕ арвитын Гӕбо, почти, мӕ ӕрсабыр бӕн байдауынц, тынг сыл действовать кӕны. Фӕлӕ уый вӕййы от души, афтӕ нӕ, мӕнӕ просто смайл арвит. Ды дӕ бафысджытимӕ уарзыс аныхӕстӕ кӕнын, нӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕ. Фӕлӕ дӕм куыд кӕсы, мӕнӕ афтӕ лӕгӕй-лӕгмӕ хуыздӕр нӕу ныхас кӕнын. Мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд бадӕм комкоммӕ. Куыннӕ ма бӕргӕ, уый тыххӕй мӕм хохат уыд мӕ энергия. Тынг тыхджын. Мӕ фӕнды сӕ байдау тынг бирӕ адӕмы ахъӕбыс мын кӕной, феной мӕ, ӕрбацӕуын мӕм байдауынц. Тӕхуды мӕ мын куы уаид бирӕ рӕстӕг, алкӕуыл дӕр сӕмбӕлин, алкӕмӕн дӕр мӕ энергияйӕ байдзаг кӕнин. Фӕлӕ мын нымма нӕ уайы, нымма мын социалон нагрузка тынг и. Социальная нагрузка сильная. Фӕлӕ мӕ ис ныфс, мӕ мӕ Хуыцау ссӕрибар кӕндзӕн ацы социалон нагрузкӕ, цӕмӕй полностью мӕхи афтӕ адӕмӕн байдзаг кӕнон адӕм уыцы энергийӕ ӕмӕ уарзондзинадӕй. Абон дзурӕм электронон бӕстӕйы тыххӕй, ӕмӕ ма нын ды дӕр зӕгъ, ӕнӕ цӕмӕй нал базонис цӕрӕн абоны царды, ӕнӕ дзыппыдаргӕ телефонӕй, ӕвӕццӕгӕн, стӕй ма? Нӕ, ӕппындӕр телефонмӕ хъуыды не рцыди. Куыддӕриддӕр бафарстай, афтӕ сразу дӕр, афтӕ сразу дӕр ахъуыды кодтон. Ӕнӕуарзондзинад ӕмӕ циндзинадӕй уый уже мӕ цард, цард мӕм нал цӕуид, цӕрын мӕм нал цӕуид зӕгӕмӕн. Зӕгӕ, уыцы ӕнкъарӕнтӕ йедзаг нӕ дӕн уарзондзинадмӕ. Техникӕйы та, электронон техникӕйы та, зӕгъӕм. Сӕрибарӕй. Ӕнӕхсӕн машинӕ, ӕвӕццӕгӕн. Гӕрзтӕхсӕн машинӕ или къустӕхсӕн, робот, пылесос ӕртӕккӕ нын тынг бирӕ кусджытӕ ис хӕдзары. Ӕнӕ цӕмӕй нӕ базонис цӕрын. Цалынмӕ уыцы робот пылесос иу кӕны, уӕдмӕ цъылын раскъӕфӕн тагъд-тагъд кусы. Нӕй, ӕхсӕн машинӕ. Уый тынг бирӕ рӕстӕг хардз кӕнид хсӕн дзаумӕттӕ хсӕн. Фондз сывӕллонмӕ никуыдӕй зонут, афтӕ дзаумӕттӕ бирӕ ихсинаг. Алы куыд загътай, фондз сывӕллон, дам, мын ис. Райсомӕй сын цы хӕринаг акӕныс, уый ма нын зӕгъ. Раздӕр сын иу фыхтон ӕфсӕнкъа, фӕлӕ ерыс отказ кодтой, куыд стыр кӕнынц, афтӕ кӕсонӕ цай аназынц мӕ. Стӕй ма цавӕр электрон аппаратӕй архайыс сӕумӕрайсом? Так, кӕрдзын схъарм кӕнын мӕнӕ тостермӕ, чайник и все. Блендертӕ, афтӕ цыдӕртӕ. Нӕй, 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 уыдӕттӕм рӕстӕг нӕй. Нӕдӕр мӕ микроволновка есть, нӕ уарзын микроволновка. Ӕндӕрад фӕкӕн хӕринаг зӕгъынц, нӕ? Стыр бузныг дын. Махмӕ ма ис алы нӕ равдысты ахӕм традици, мын ацы чыргъӕды ис уынаффӕтӕ. Боны уынаффӕ. Боны уынаффӕ. Нӕхъӕн бон нӕ зӕрдыл цы дардзыстӕм, уый дӕ хорзӕхӕй иу гӕххӕтт сис ӕмӕ нын ӕй бакӕс. Ага, мӕм кӕсы, мӕнмӕ прямо. Кӕд дӕ бон хабар аивын нӕу, уӕд ыл мауал мӕт кӕн. Адӕм, ӕз уын уый загътон иу бон. Дӕ бон цы нӕ у аивын, ууыл мауал мӕт кӕн, мӕ ауадз, хъуыды дӕр ыл ма кӕн. Мӕ йӕхи хъӕдӕй сырӕзтыдзӕни уыцы хабар. Это ай точно 100% афтӕ кусы, молодцы, чи ӕрымысыди. Бузныг, бузныг. Стыр бузныг дын, Алла, тынг нӕ бахъӕлдзӕг кодтай, дӕ бон дӕхи фӕндиаг уӕд. Бузныг дын, Алла, дӕ цӕрӕнбон Сымахӕн дӕр стыр бузныг, адӕм. Уарзын уӕ тынг. Ӕвӕдза, алы хъуыддагмӕ дӕр хъӕуы сфӕлдыстадон фӕндаг агурын. Дӕ ныхӕсты рӕстдзинад бирӕ ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ Гагкайты Самантӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕны. Архайы, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ къаддӕр рӕстӕг сӕ телефонты ӕрвитой. Уый тыххӕй семӕ ӕппынӕдзух алыхуызон хи ирхӕфсӕн ӕмӕ пайда чи хӕссы, ахӕм мадзалтӕ аразы. Абон нын дӕсны къух чызджытӕ цы равдисдзысты, уый та нӕ рубрикӕйы фендзыстӕм. Уӕ бон хорз, ӕз дӕн Гагкайты Саманта, Алагиры цӕрӕг. Абон уӕ райсомы гыццыл хай уыдзӕн Уырымты бинонтимӕ. Ӕмӕ чызджытӕ абон цы кусдзыстӕм, куыд уӕм кӕсы? Цы уынут стъолыл? Цӕхх. Мел. Ӕртдзиуӕттӕ. Раст зӕгъут, цӕхх ахордзыстӕм мелӕй ӕмӕ йӕ кӕндзыстӕм рӕсугъд формӕты. Уӕхӕдӕг кӕцы равзарат, ахӕмты. Райстат цӕхх, ӕркодтат дзы ӕмӕ кӕй цы хуыз хъӕуы, ахӕм райсӕд ӕмӕ дарддӕр архайын райдайӕм. Равзар. Мӕн хъӕуы арф хуыз. Ӕз та уӕдӕ кӕрдӕг хуыз райсдзынӕн. Ӕркӕсут, райстат мел ӕмӕ дзы цӕхх ахорут. Цӕххыл ӕй дыууӕрдӕм кӕнут. Ӕмӕ цӕхӕн йӕ ныв разынди. Кӕсут? Сахуырсти, уӕд ӕй контейнерты ныккӕнӕм, алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат уыдзӕнис. Йе райстат ӕрттивӕгтӕ, мӕ дзы алчидӕр йӕхи хуызыл ныккӕнӕд. Ӕз сырх райсдзынӕн. Байгом сӕ кӕнут. Сӕ сӕртӕ сын байгом кӕнут. Мӕ сӕ ныккалут. О, азмӕнтут сӕ, цӕмӕй се рттиваг. Мах равзӕрстам къоппытӕ, фӕлӕ дзы резинкӕтӕ и. Мӕ сӕ иу ран ныккӕндзыстӕм. Сӕ къоппытӕй та сын спайда кӕндзыстӕм. Чызджытӕ, ӕррайстат уӕ къоппытӕ, бацӕттӕ сӕ кӕнут, уидгуытӕ райсут ӕмӕ уӕ куыд фӕнды, афтӕ дзы слойгай ӕвӕрут. Фыццаг ӕрвхуыз, и фӕстӕ бур, уардихуыз, кӕрдӕгхуыз, куыд уӕ фӕнды, афтӕ, куыд уӕм рӕсугъддӕр кӕсы, афтӕ. Ӕмӕ цы къоптӕ байдзаг кӕнут. Мӕнӕ цы рӕсугъд у. Цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Цотимӕ архайын, уый у ахсджиаг хъуыддаг. Гайтыма сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Бузныг, махимӕ кӕй уыдыстут ӕмӕ уын Хӕрзбон! Нӕ ног фембӕлдмӕ! Ӕнхъӕлдӕн, Арсен, ӕмӕ йӕ абоны эфирӕй бамбӕрстам, электронон цард ӕмӕ электронон фӕрӕзтӕ цас удӕнцойдзинад хӕссынц, уый. Фӕлӕ уӕддӕр цыма нӕхи хуымӕтӕг зӕрдиаг ныхӕстӕн аргъ нӕй, афтӕ мӕм кӕсы. Уӕдӕ ууыл архайӕм ӕмӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвитӕм комкоммӕ фембӕлдты. Уымӕ гӕсгӕ та уӕм ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нӕ студийы. Амондджын ӕмӕ зӕрдӕрухс ут! Уӕ бон уӕхи фӕндиаг уӕд ӕмӕ уӕ сӕумӕрайсомы зӕдты хорзӕх уӕд. Ӕмӕ уӕ зӕрдыл дарут, техникӕйӕн йӕ нысан у адӕймаджы цард ӕнцондӕр кӕнын, фӕлӕ йын нӕ цард снывонд кӕнын та рӕдыд хъуыддаг у. Нӕ ног фембӕлдмӕ! Дӕ цӕсти кастӕй цӕрун, мӕ сагъӕсти сауинун, арвбӕл мӕйӕмӕ кӕсун, кӕми дӕ уой бафӕрсун. Мӕ уарзти мӕ зӕрди хай, мӕ хуссӕг ку фесавдай, Ӕристон дин уӕларвӕй, стъалу цӕхӕртӕ калгӕй. Ӕристон дин уӕларвӕй, стъалу цӕхӕртӕ калгӕй. Мӕ рӕсугъд ку дӕ зӕгъай, уарзон кастӕй ракӕсай, Хори тунау мӕ тавай, о мӕ уарзти хай. Мӕ рӕсугъд ку дӕ зӕгъай, уарзон кастӕй ракӕсай, Хори тунау мӕ тавай, о мӕ уарзти хай. Мӕ зӕрдӕ катай кӕнуй, алкӕд фембӕлдмӕ бӕллуй, Мӕ сагъӕсти рандӕун, мӕхецӕн ниссӕвӕрун. Мӕ уарзти мӕ зӕрди хай, мӕ хуссӕг ку фесавдай, Ӕристон дин уӕларвӕй, стъалу цӕхӕртӕ калгӕй. Ӕристон дин уӕларвӕй, стъалу цӕхӕртӕ калгӕй. Мӕ рӕсугъд куд дӕ зӕгъай, уарзон кастӕй ракӕсай, хори тунау мӕ тавай, о мӕ уарзти хай. Мӕ рӕсугъд куд дӕ зӕгъай, уарзон кастӕй ракӕсай, хори тунау мӕ тавай, о мӕ уарзти хай. Мӕ рӕсугъд куд дӕ зӕгъай. Мӕ рӕсугъд куд дӕ зӕгъай, уарзон кастӕй ракӕсай, хори тунау мӕ тавай, о мӕ уарзти хай. Мӕ рӕсугъд куд дӕ зӕгъай, уарзон кастӕй ракӕсай, хори тунау мӕ тавай, о мӕ уарзти хай. Мӕ рӕсугъд куд дӕ зӕгъай, уарзон кастӕй ракӕсай, хори тунау мӕ тавай, о мӕ уарзти хай. Хори тунау мӕ тавай, о мӕ уарзти хай.